Prezidente Repúblika enkoraja estudante sira atu kontinua aprende barak tanba kualidade ensinu iha Timor-Leste seidauk di'ak. Tersa ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho ekipa hala'o vizita ba Koléjiu Infante Sagres Maliana, hodi atribui ekipamentu eskola nian ba estudante sira, no mós motiva estudante sira atu kontinua aprende, tanba sira mak futuru nasaun nian. Ramos Horta afirma, kualidade ensinu hahú husi ensinu báziku to'o ensinu superiór iha Timor-Leste ladún di'ak, nune'e estudante sira presiza buka atu aprende barak liután iha liur, hodi sai ema intelektuál. Primeiru, imi-nia responsabilidade. Estuda, estuda, estuda. Estuda kle'an. Problema iha Timor-Leste, ita-nia kualidade ensinu fraku, fraku loos. Iha nivel hotu-hotu, pré-eskolár, elementár, sekundáriu, universidade. Sai fraku tebetebes. Universidade lubuk ida. Mas kualidade sai. Ita haree estudante ne'ebé nia klasifikasaun A, ne'e, tebetebes A plus, ka saida, la hatene nia klasifikasaun. La iha ida ke, iha ida ka rua de'it. Kualifikasaun sempre fraku, médiu, dala ruma menus tan. Ministériu Finansas, tinan ida liubá halo teste ida. Iha Ministériu Finansas, 8% de'it maka hetan rezultadu nivel áljebra. Portantu, nivel liseu nian, SMA nian. Ne'e sira ne'ebé servisu iha Ministériu Finansas. Diretór Jerál Koléjiu Infante de Sagres Maliana, Padre Norberto da Conceição Soares, hato'o nia agradesimentu ba Xefe Estadu, tanba vizita ona sira, hodi motiva estudante sira aprende di'ak barak liután. Ba ami vizita Xefe Estadu nu'udar sinál ne'ebé fó esperansa ba edukasaun iha Koléjiu Maliana, maibé mós iha rai Timor doben. Sua Exelénsia, hanesan ita-boot hatene ona, eskola ida-ne'e harii iha rai Maliana desde 1948. Iha tinan kotuk ami selebra 77 anos, tanba ne'e mak iha sorin ne'e sei hela sinál 77 ninian. Iha dia 13 de outubro de 1948, Amu Dom Martinho da Costa Lopes mak muda eskola ne'e husi Bobonaro mai iha Maliana. Sei husik hela liafuan ruma mai ami iha fatin ida-ne'e, ba ami-nia estudante sira, futuru líder sira, ba ami-nia profesór sira ne'ebé prepara líder sira, atu nune'e bele sai hanesan matadalan ida ba ami, liuliu mós fó esperansa ba ami iha fatin ida-ne'e. Wainhira ha'u halo ha'u-nia viajen sira, halo servisu sira, ha'u kole. Maibé wainhira ha'u mai haree estudante sira-ne'e ha'u sente kontente, tanba ha'u bele kontribui ba futuru rai ida-ne'e liuhusi forma ema. Ha'u hakarak atu konvida prezidente bele mai nafatin, atu bele hola mós forsa no kbiit husi joven sira ne'ebé aban-bainrua sei troka ita-nia fatin, lori rai ida-ne'e ba oin. Durante vizita ba Koléjiu Infante de Sagres Maliana, Prezidente Repúblika ho nia ekipa mós atribui pasta no vitamina ba estudante sira. Totál estudante sira iha koléjiu ne'e hamutuk na'in 300 liu, kompostu husi feto 170 resin, no mane 150. Agostinho da Costa, GMN.